May pauras labud Kapampangan. Matsuna ko naman at ining pangsyam ko na karing kana akong Tegalugan series. Dapat bayong sabla ating kong buring sabyan tikil karing kaya beta mong mag-English ang puring managalog tengeng mga Pampangan na samot-samot Tagalog Kapampangan. Keng mi ay luwang kasangkanan, ating sasabing, magkasakit ko po kasing mga Kapampangan uling yung kana akong tatang Ilocano ay makumong Kapampangan. O kaya, yan ako po kasi makatok ng Pampanga, tsyo ko makatok ng NAC Manila, makaya abroad ko, bla bla bla, maski na anong kasangkanan. Nyacho ta kang grupo ngayon para mabiyasa tang Kapampangan Bangka nito, mas misane tamo keng mga Pampangan, pamanyulat, pamamasa, amas manayon ang Kapampangan. At chuta mo keni, aliwa mo para mipamiru, ipamuisit, nune manigaral tamo nyacho ta keni. Uiteng peka maulaga ng pakeni kaya katamong grupo. Ika yung magnasang mabiyasa hanggang magkasakit kayo, sa saludwan na kayo. Maragal ko pa manggalang kaya kayo, uling bisa kayo pamuring mabiyasa. Bistaman medyo magkakasakit kayong mamasa, susulat, ikaw may gagana ka. Ikaw may kako nung mag-comment hanggang isipan yung yellows to. Malyari yung samutan nung taga ng iyo balong baldog kayong Kapampangan din kaya kayong susulat. Samutan nyo ng Tagalog. Okay mo. Dakalaring manantabi kaya kayo, dakalaring manatu, kareng comment you, bang kanita mitulid in kaya kayong pamanyulat at mga Pampangan. Okay? Pero mimingat tamo, uling balo ko yung Tagalog ang po yung Kapampangan, dakal dito nga aman ng shared board, Sara. Buri na sabihan nito, matatanggap yung gamitan yung amano, pareho kaya Tagalog ang pong Kapampangan. Halimbawa, kupas, may ngupas, langkupas. Ing buri na sabihan ning parawin buri na sabihan kang Tagalog ning amanong kupas. Ing wangis magagamit yan pareho keng Kapampangan niya ng pong Tagalog. Ing mesa kinastila ya dapat ing pamiluwa na mo keng Kapampangan la mesa ya. Keng Tagalog mesa ya mo. Okay. Ngayon, dahil nga sabihan kong Tegalugan na manong nga rin sinulat ko no kanita nung mari, pasibaywan ko ngayon para maka-video, alaba yung damdaman. Okay? Imumuna, tingi, Tegalugan niya, yung mas manayon na Kapampangan, taute. Ditang mami sa lingi kaya palengke tatlong tunggal ditak tampaka sa shay makanyan tampaka timoy kamangyang makatali yan ditak. So tingi ara kanita. Makatanggi Tegalugan niya yan makapayali yung Kapampangan. Impakimkim daramdaman kareng Tagalog gustong kareng bayong binyag ing Tegawan mamiyakan ng pakimkim mata makanyan. Pero balo ko, ing mas manayon na Kapampangan para imo ara. Okay? Mamalit, menalili. Memalit, menalili. Okay? Memalit yung Tegalugan, menalili yung mas manayon na Kapampangan. Pagtanggol, Tegalugan niya naman yan, ing mas manayon na Kapampangan, pamingwa. Okay? Dikit-dikit, Tegalugan. Mas manayon na Kapampangan, sikit-sikit. Magtimpi. Yung Tegalugan niya yan. Yung mas manayon na Kapampangan, managwanta.
Okay? Uh, ini wala tamo taga ng Tegalugan niya eh. Akala ko Tegalugan niya ito, akala eh. Yung Kapampangan, balo ko. Okay? Yung makapagtaka, hindi pa nila gagamitan din Kapampangan, makapagtaka. Minsan niya ako, agagamit kaya naman yun eh. Pero yung mas manayon na Kapampangan, makapagmulala. Okay? Banggit. Yung banggit, root word yung Tagalog yan. Yung mas manayon na Kapampangan, asabi. Okay? Kasalukuyan. Yung kasalukuyan, panayang magagamit yung kasalukuyan. Yung mas manayon na Kapampangan, kasalungsungan. Okay? Atiis, Tagalugan yan. Abatayang Kapampangan. Okay? Ariyan ko na ipake ni, bangay masyadong kakaba. Takala salamat kayo. Kayong suporta, karening video nga rin. At sana, panita mo may pangapampangan, di nga anak tamo, tala Tagalugan, di nga puta mo, tala Tagalugan, pag maragul tayong Kapampangan, luwid tamo nga, takala salamat.